Bener ini kok. Baju gue pikirin. Apaan lu pikirin? Bukan cewek kali ini. Apaan? Duit. Lihat. Semua orang juga butuh duit. Gue juga butuh banget emang ini duitnya gue. Nyarinya gimana Puan ini? Ini kita sebenarnya dibayar apa kagak sih sama Bang Waki ya? Kuan. Gue butuh banget ini masalahnya duit juga ini 300.000. Berapa? 300. 300.000? Iya. Emang lu buat apaan? Banyak banget. Adik gue belum bayaran SPP, mana mau ujian. Ini mau ujian. Set, gue beli abang gue mak. Oi, anak muda. Buset deh. Lu pada ngapa sih lu? Kalau mah apa kayak bang, nyolek, didorong. Lu pada ngapain nih? Romana lu ceria amat muka lu. Ceria apaan? Hah? Duit ini. Bang duit lu pikirin, bini belum punya, anak belum ada. Lalu mau ngapain mikirin duit? Kasih tahu Kong cerita lu tadi, kesian Bang. Emang apa sih, ngapa? Gua butuh banget ini Bang, 300.000 bakal bayaran SPP adik gua mau ujian. Lah emang apa hubungannya? Ya kan gua abangnya. Oh iya juga ya kalau dipikir. Iya. Lu kan nih teman Abang Paki. Ini kita sebenarnya dibayar apa kagak begadang tiap hari? Itu udah ada anggarannya di RW. Lu mau tenang-tenang aja. Lu pokoknya dari party warkop juga tenang-tenang aja. Apaan? Ya udah dah, gua mau ngambil motor dulu. Lu diem dulu sini. Jangan pakai nyolong, nggak punya duit nyolong lagi. Rapi amat lu. Emang gua artis. Gimana nih, Kong? Dokter. Misi, Bang. Bu dokter. Bu dokter. Mau kemana, Dok? Mau cari makan? Lagi ngapain sih? Kok senang banget kayaknya? Ya, kasih tahu, Wow. Kasih paham. Seneng kayak gimana? Orang gua kita kusut kayak gini. Ah, sumringah itu. Set, kagak punya duit, dokter. Mau mikirin apa sih? Mikirin masa lalu? Nggak usah dipikirin, udah lewat. Terus mikirin apa? Masa depan? Kan belum kejadian. Terus? Ngomong aja, oh ya. Dia mah mau bantuin juga kagak dia. Iya, Bu dokter mau bantuin apa kagak? Gitu aja. Ya nggak usah ngeliat masa lalu apa masa depan. Lihat aja ke bawah, siapa tahu nemu duit. Iya juga ya. Bu dokter lucu juga nih. Main ditawa-tawa lah Bu dokter. Iya. Udah, saya mau beli makan. Ya udah. Tapi kalau gue pikir bener juga. Bu dokter ya? Lah iya. Siapa tahu aja namanya rezeki, ini gak tahu. Iya juga sih. Hah. Lah gue ikut, Bang. Lah, ayo. Bu dokter mau kemana? Abang mau nyari makan. Nyari makan emang ada yang buang. Si abang, abang mau mana? Ke depan bareng aja mas saya yuk. Nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa, ayo kan lagi itu saya udah ditolongin sama Bu dokter. Abang corona nggak? Kagak, aman saya mak. Beneran? Saya bersih cuci tangan kan saya. Yaudah, ayo, yuk. Naik. Ya ilah, pakai E lagi. Kenapa bang? Habis bensinnya. Ih, gimana? Ya udah nggak apa-apa dah, yang penting saya anterin aja dah. Ntar sono kita isi aja bensin, sono ada eceran kali. Saya kira naik odong-odong ini begini. Dibiarin nggak apa-apa, ini namanya perjuangan laki. Aduh. Lu ngapa jadi nunduk mulu, Kong? Nah, kali aja bener kalau Bu dokter. Apa sih, Kong? Sini. Kenapa? Nemu juga gua akhirnya. Ya enggak, mereka rezeki, kita nggak tahu. Tapi kan Kong, itu bukan hak kita, Kong. Itu punya orang lain. Lah, gua butuh banget ini, namanya butuh. Iya juga sih. Terus gimana? Gimana ya? Lama banget sih, Bang. Sabar, sabar. Nah, apa lu motor didorong? Bensin gua habis. Masa kuat di motor, nggak kuat beli bensin, gimana urusannya lu? Yang bensin habis mau diapain habisnya? Mendingan juga motor gua nih, biar jelek, bensinnya full no, ke F. Ambil liwat ya? Ambil liwat no, lebih. Ah, apa yang penting gua bawa perempuan cakep ya. Dokter mau kemana? Mau beli makan, tapi nggak nyampe-nyampe, lama. Ya sabar, gua mau isiin bensin, tenang. Yaudah jangan sama dia, sama saya aja ya. Lah, nggak apa-apa lu tuh. Dah, biarin lah, dia mau. Gua tuh boleh mancing. Bisa. Gua ini Bisa. urusan gua. Bensin gua penuh, duit gua banyak. Bang, lama. Ya, ayo diam, isiin. Gak, udah lapar. Motor doang cakep lu kalah mobil. Dadah. Dadah. Ampun gua sama Abu dah. Apa-apaan nih gua dikadalin. Suwe tuh orang. Hah, gua udah boleh mancing. Soalnya sih, awas bentar lu. Awas lu. Lah, Bang Paki nggak boleh dong dorong motor. Itu dia. Samperin, samperin. Kasihan rumahnya. Enggak lagi dah, gua urusan sama Abdu dah. Lu dari mana? Gua lagi gedek sama Abdu. Capek bener lu. Lah gua udah capek-capek, gua udah ngakal-ngakalin tuh Bu dokter, udah mau naik di motor gua nih gara-gara bensinnya habis, diangkut dia jadinya dah. Ah. Nah, tadi gue juga ketemu. Mau siapa? Nah, Bu Dokter di belakang, taman. Tadi gue nemu duit, Bang. Wah, pas banget udah. Beliin bakso kayak apa kayak gue lapar nih. Aus gue juga beli es kelapa kayak sono gitu dah. Kuan, gue ambil. Lah kok kagak lu ambil pada? Lah, gue butuhnya 300. Terus? Lah, gue nemu 200. Nombok cepet, kagak gue kagak mau rugi. Wah, ampun banget lu. Ambil aja dulu. Nah, dari lu yang mana juga belum ganti, Bang, Cepet gocap. cari sono, cepet cari. Cari ini. Cari sono ah.